Hello guys, mugire umunsi wa Mungu mwiza n'ibihe vyiza. None gikomeye ikaze kuri Web TV, turabera hamwe amakuru y'inkino yasohotse uyu munsi mu bimenyesha makuru bitandukanye hirya no hino ku isi. Duhereye mu kimenyesha makuru c'iwacu Burundi Sport akaburungu com, caje kitwereka ukuntu CECAFA y'umwaka izotunganwa, akaba kitubwira ko CECAFA y'abakuze batarenze imyaka 23 izobera mu gihugu ca Ethiopia, mu gihe CECAFA y'abakenyezi izobera muri Djibouti, CECAFA Kagame Cup y'amaklub izobera muri Tanzania, mu gihe CECAFA y'abakenyezi batarenze imyaka 20 izobera muri Uganda, mu gihe inkino zo kurondera itike y'igikombe ca Champions League y'abigeme canke y'abakenyezi zo mu karere ka CECAFA zizobera mu gihugu ca Kenya. Tuje tubandanyiriza ku kimenyesha makuru co muri Tanzania Sport, kitubwira yuko CAF yamaze kubuza abafana kwinjira mu kibuga ku rukino ruzohuza Simba na Al Merrikh yo muri Sudan muri CAF Champions League. Kitubwira kiti CAF mu vy'ukuri idukoreye amabara. Akaba n'ikimenyesha makuru Sport roco kibigaruka ko kitubwira kiti bafana ntimugire ubwoba canke ntimubabare, bazoribwa mu gacerere. Ureka ibwira abafana ba Simba kutababara, ati Al Merrikh bazoguma bajya mu gacerere bantwara kwa Mkapa. Akaba kigaruka no kuri Young Africans, kitubwira yuko yigumije n'ubu itarashyira hanze umumenyereza wabo mushasha, ariko hakaba n'amakuru avuga yuko bazomushira hanze ku munsi wa kabiri azoba aje gusubirira Kaze Cedric Umurundi baheruka kwirukana. Daily Express mu gihugu c'Ubwongereza itubwira ati Ole Gunnar Solskjaer, umumenyereza wa Manchester United, agiye guhabwa amasezerano akarishe, mu vy'ukuri ameze neza cane. Nyuma y'imyaka 2 akora akazi kiwe neza, agiye guhabwa ayandi masezerano. Daily Star nayo igaruka kitubwira ati Ole Gunnar Solskjaer agiye guhabwa andi masezerano azotuma ahembwa miliyoni 9 z'amapawundi ku mwaka. Akaba ikimenyeshamakuru Daily Mail kigaruka kuri Wilfried Zaha, umusatirizi wa Crystal Palace, kitubwira kiti bamwe bapfukamye, wewe yagumye ahagaze kabisa, ati yahagaze ukwiwe. Akaba ariwe mugabo ku rukino rwahuze Crystal Palace na West Bromwich Albion, urazi yuko barinda gupfukama berekana yuko barimo baragwanya ivangura rishingiye ku rwego rw'abirabure. Akaba Zaha yase gupfukama, aravuga ati vyabaye nk'umugenzo, ati ahubwo je numva amakampani ajejwe vya social media hamwe nyine n'inzego za leta arizo zikwiye kubishiramwo inguvu, zikaza zirahagarika ababikora, hako twirirwa dupfukama ibintu mu vy'ukuri bitagira akamaro. Akaba abantu batari bake bamutahuye. Daily Telegraph yagarutse kuri Chris Wilder, umumenyereza wa Sheffield United yaraye yirukanye nyuma yo kugeza nabi kuva zitanguye batari bava ku mwanya wa nyuma. Guys, mbere yuko mbandanye n'ivyasoze mu menyeshamakuru, reka mbanze ce kuri ijambo rya Cristiano Ronaldo yavuye mu gacerere nyuma ya Juventus 0 na FC Porto, atari bwatangaza ijambo na rimwe. Akamugaba ku munsi w'ejo yavuye mu gacerere mu vy'ukuri, arandika ku mbuga ngurukana bumenyi ziwe za Facebook na Instagram, aravuga ati ibintu vyinshi dushikako mu buzima tubishikako kubera ukuntu duhaguruka tukagarukana n'imbaraga iyo duhejeje kugwa. Ati abashampiyo ba nyabo ntibigera bakomereka canke bavunike. Ati twebwe ubu Juventus twamaze gushinga inguvu zacu kuri Cagliari, ibyo gusezerwa twamaze kuvyibagirwa, twamaze no gushinga inguvu kuri Serie A no kuri finali ya Italian Cup. Ati mu vy'ukuri hacari ibintu vyinshi vyo gushikako muri iyi saison. Ati vyahise n'ivyahise biguma muri musée. Ati mu vy'ukuri, ati football ifise vyinshi, ifise vyinshi vyo kutwibutsa. Ati amateka ntiyigera afutwa, ati buri munsi handikwa amashasha. Ati ntitwashira hamwe tukabandanya dukora cane, ati mu vy'ukuri ni abantu babitahura barazi yuko tuzoguma dushika kuri glory, tunashike ku ntsinzi. Akaba umugabo mu vy'ukuri yavuye mu gacerere nyuma yaho Juventus dusezerewe, amajambo akaba menshi, akaba yavuye mu gacerere mu vy'ukuri agira ico avuze. Akaba n'ikimenyesha makuru ca Sport Review cagarutse kitubwira kiti Cristiano Ronaldo yongeye kuvuga mu vy'ukuri, ati ubu twamaze kwitegurira Cagliari, ati abashampiyo ba nyabo ntibigera bagwa. Akaba mu vy'ukuri n'ikimenyesha makuru Gazeta dello Sport cyagarutse kuri ku mubosi wa Inter de Milan, kitubwira yuko yamaze kuva mu byo kugurisha uyu mugwi nyuma y'imisi avuga ko ashobora kuwugurisha, akaba mu vy'ukuri yamaze kubivamwo. Marca mu gihugu ca Espagne zitubwira ati Karim Benzema ashaka La Liga. Baje ku rukino Real Madrid yatsinze Elche ibitsindo 2-1 byose vya Karim Benzema yakoze comeback. Mu vy'ukuri harimo igitsinda c'umunota 91, kitubwira kiti uyu Mufaransa mu vy'ukuri ashaka La Liga, ategarukanye icizere kuri Zinedine Zidane n'abahungu biwe. Bitumye hasigara amanota 6 yonyene hagati ya Real Madrid na Atletico Madrid iri mu kibanza ca mbere. Kaba kino tubwire ko Real Madrid ari amakuru meza kuba Sergio Ramos na Eden Hazard bongeye kugaruka mu kibuga, bakaba bazoba bari fit 100% ku rukino bazokina n'umugwi wa Atalanta ku munsi wa kabiri muri Champions League, urukino rwo gusubiriza. AS y'i Madrid nayo itubwira ati La Liga is on fire, ati iri ku muriro, ati Real Madrid ironse amanota 3 mu vy'ukuri ayigoye yo hanze imbere ya Elche, ati mbwira Atletico Madrid bigoye kwivana imbere ya Getafe nanje ubusambo bundi, ati La Liga mu vy'ukuri bandanije gutanga icizere ku migwi yose uko ari itatu, ariyo Real Madrid na Atletico Madrid hamwe na FC Barcelona, ati Karim Benzema afise mu vy'ukuri ahaye icizere Real Madrid. Sport y'i Catalonia nayo itubwira ati La Liga mu vy'ukuri ibandanya kwegeregwa, ati Atletico Madrid ifise amanota 2 imbere ya Getafe, ati biciye vyongera kuba compliqué muri La Liga, ati ubu Barcelona ifise amahirwe yo kwegera Atletico Madrid niyo yaramuka itsinze Huesca ku munsi wa mbere ejo. Akaba ari kinatubwira yuko Barcelona ifise n'amakuru meza ko Ronaldo Araujo azoba yagarutse, akaba azokina urwo rukino bazokina mu wa Huesca ku munsi w'isaha 4 z'ijoro. Mike natwibaza yuko Real Madrid ifashijwe na Benzema irose amanota 3 imbere ya Elche. Ikimenyeshamo kandi kikaba kinatubwira yuko cyakoranye interview na papa wa Ilaix Moriba, akaba ari camye kimubaza ukuntu vyari vyifashe igihe umusore yatsinda igitsindo ciwe ca mbere muri FC Barcelona, aho ari umuzehe yavuze ati mu vy'ukuri vyari ivyishimo, tumunsi atsinda kirya gitsindo twaraserebye umuryango wose turi muri saro, bamwe bararira kubera ivyishimo, ati mu vy'ukuri ntituzopfa tuvyibagiye. Akaba umugabo yanarangije avuga yuko yizeye ko uyu musore Ilaix Moriba ashobora kuzokina FC Barcelona ubuzima bwiwe bwose, ataho ashobora kuja, asigaye FC Barcelona yamuzamuye ikamushira ku rundi rwego. Mundo Deportivo Catalonia yo yirengagije ivya match zose zaraye zibaye, ikoresha Haaland kuri front page yayo, itubwira ati urugamba kuri Haaland, akitubwira kiti imigwi y'ibihangange muri Europe yose amaso, amaboko, imbaraga, ibintu vyose babishize kuri Haaland. Akaba kitubwira yuko ari FC Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Manchester City, Juventus, bose bari kuri Haaland. Tubacibagiwe Bayern Munich bwana, kibagiwe Bayern Munich, mu gihe abakinyi bose bakomeye bo muri Dortmund baja muri Bayern Munich. Akaba rero kitubwira kiti battle kuri Erling Haaland, bakitubwira ati naho rero battle mu vy'ukuri ikomeye, akaba Barcelona irimo iripfuza nimero 9 ajyana w'umukapo, ati nta kintu kirimo kirakorwa hagati ya Haaland, nta jambo riratangazwa n'uwumuhagarariye ariwe Mino Raiola, nawe nta jambo aratangaza, bose barijyamiye bararindira iyo migwi ibandanye kuzira kora ama offer ari officiel, barebe yuko mu vy'ukuri ahantu bizohera. Kimejo kinatubwira yuko Joan Laporta yaza gutorwa kuba perezida wa FC Barcelona, amaze kumvikana na Kun Aguero kuza mu mugwi wiwe ku buntu, agasinya amasezerano y'imyaka 2, ariko nawe kibigwa kaba kinatubwira yuko Koeman badashaka Aguero, ahubwo ashaka umusatirizi akiri muto, harimo Haaland, Memphis Depay hamwe na Romelu Lukaku. Akaba yaturindiriye ahantu mu vy'ukuri bizoherera nibi. Akaba guys yacu tubananiza ku makuru ya transfer ye aba yagiye aravugwa yanditse n'ikimenyesha makuru BBC, ariko ngo Manchester United yatangwa kurabira hafi Nico Pope umunyezamu wa Burnley, kashobora mu vy'ukuri gusubira David De Gea baramutse mu vy'ukuri bamugurishije. Mu gihe kandi kinatubwira kandi kimenyesha makuru ko Ole Gunnar Solskjaer nyine agiye guhabwa andi masezerano twa twababwiye, mu gihe Paul Pogba ari mu bakinyi bibanze Paris Saint-Germain iragenda irabira hafi ishobora gusinyisha, mu gihe Wijnaldum arimo arangiza amasezerano yiwe muri Liverpool, ngo 95% azoja mu gwa FC Barcelona, kimenyesha makuru Football Insider kitubwira. Mu gihe kandi mu yandi makuru ngo Barcelona ngo yifuza kugurisha Philippe Coutinho bakugira baronke ukuntu bari amahera basigaraniye Liverpool igihe bamusinyisha miliyoni 50 z'amapaundi bayisigaraniye, bashika mu gurisha kuri miliyoni nyene hanyuma bace bagiriha. Mu gihe mu yandi makuru ngo Chelsea na Manchester City bashobora kwinjira muri saga ya David. Alaba irimo iramera nk'ivugisha abantu mw'iyi minsi hagati ya Real Madrid na FC Barcelona. Akaba ari guys, ntongera ntababwiye kuri uyu musore w'Umurundi w'imyaka 21, papa wiwe n'Umurundi, muramuzi. Akaba rero umusore Mike Tresor Ndayishimiye, nawe yavukiye hanze mu Bubirigi, Antwerp. Akaba ari umugabo mu by'ukuri arimwo arakora ibikora inka, abandanya kongereza ubushake butuma intamba mu rugamba zimwipfuza ko ukuntu bandanya yigenza mu kibuga kwa mu rukino rwa kamugwi we wawiri mu kabiri watsinze umugwi wa Heerenveen izina 3-1. Umugabo mu minota 60 yakinye yatanze ipasi imwe yavuyemo igitsindo, bimugira umukinyi wa gatatu amaze gutanga amapasi menshi avamo ibitsindo mu ihiganwa ry'icicaro ca mbere mu gihugu c'Ubuholandi. Dusan Tadic wa Ajax niwe wari uwa mbere n'amapasi 10, hagakurikira umugabo Berghuis amapasi 10, Anthony wa Ajax 8, anganya na Tresor 8, nkuko nyine nkuvyibonera. Akaba ari umugwi uri mu kibanza ca 16 mu migwi 18 uri muri zone rouge. Biraboneka ko mu vy'ukuri uyu mugabo nawe mugwi wo kuri mu cicaro ca kabiri ntiyoguma muri mw'uyu mugwi, ubona ko akontribuwa cane cane. Twavuga ko ari we mukinyi wa mbere uyu mugwi ufise, kuko naravye muri statistique sanga niwe mukinyi amaze gutanga pasi menshi ava mu bitsindo muri uwo mugwi, sanga ni nawe agira kabiri amaze gutsinda ibitsindo vyinshi muri uwo mugwi, amaze gutsinda ibitsindo 4. Uwa mbere amaze kubatsindira vyinshi amaze kubatsindira 6, Tresor akabatsindira 4, akaba ari nawe amaze kubatangira amapasi menshi ava mu bitsindo 8. Bisigura yuko ari we mukinyi amaze kugira uruhare mu bitsindo vyinshi uwo mugwi umaze gutsinda iyi saison mu gihugu c'Ubuholandi mu cicaro ca mbere. Mwumva yuko mu vy'ukuri ari umukinyi mwiza akiri muto. Imigwi nka Ajax, imigwi nka Wolverhampton, imigwi atari mike yari yatanguye kumwifuza. Akaba ari mu vy'ukuri ntaba mu rugamba atanke ko umukinyi akenewe. Umukinyi mu vy'ukuri akaba akenewe. Uruhare rw'ibitsindo 12 mu nkino mu vy'ukuri zitarenga 25 mu vy'ukuri amaze gukina, urabona ko mu vy'ukuri ari umukinyi mwiza. Akaba rero tumukeza, tamutera intege. Naho mu minsi yavuze ko u Rwanda narwo rumwipfuza, ariko intamba mu rugamba mu vy'ukuri zatangiye gukanura. Nabonye Mutima Costa atabivuga, kakwizere ko mu vy'ukuri tuzomubona mu ntamba mu rugamba, naho nawe atarafata ingingo, kuko nawe intumbero nkuru afise kuruta izindi si yo gukinira u Rwanda, si yo gukinira Uburundi, ahubwo niyo kuronka umwanya mu gihugu yavukiyemwo, arico c'Ububirigi. Guys, katurire ahantu bizoherera. Mugire umunsi wa Mungu mwiza na weekend nziza n'ibihe vyiza. Ntimwibagire kugira partage na subscribe. Murakoze.